Нӕ уарзон поэт Плиты Гришыл ацы аз сыххӕст 105 азы. Адӕмӕн уарзон поэт, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ драматург йӕ уацмыстӕй фӕндаг ссардта аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм. Бирӕвӕрсыг ӕмӕ хъӕздыг у Грисы сфӕлдыстад. Ахадгӕ бынат дзы ахсынц йӕ драмон уацмыстӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ фыссӕг у ирон поэтикон драмӕ сфӕлдисӕг. Грисы драмӕтӕй зындгонддӕр у трагеди «Чермен» ӕмӕ «Авдцухъайы». Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ирон театры Плиты Грисимӕ фӕрсӕй-фӕрстӕм чи куыста ӕмӕ йын абон дӕр ма стыр аргъ чи кӕны, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Ладтаты Бексолтан. Бексолтан, гас нӕм цу! Уе зӕр хорзӕт! Бексолтан, куыд ӕрбахӕццӕ дӕ? Пробкӕты нӕ бахаудтӕ? Ӕрбаластой мӕ. Ага. Тынг дзӕбӕх сӕмбӕлдтӕн. Тынг хорз. Нӕ студийы фыццаг хатт нӕ дӕ мӕ фсӕрмы ма кӕн, хорз? Уӕдӕ мӕ фыццаг фарста. Ды Гришимӕ куы куыстай фӕрсӕй-фӕрстӕм, куыдӕй загътон, афтӕмӕй бирӕ азты дӕргъы. Радзур-ма, царды, хуымӕтӕг царды Гриш цавӕр адӕймаг уыди? Гриш уыдис хуымӕтӕг адӕймаг. Фӕлӕ уыди тынг зондджын адӕймаг, курдиатджын адӕймаг. Гришӕн йӕ зонддзинӕдтӕм гӕсгӕ ӕмӕ йӕ ахуырдзинадмӕ гӕсгӕ чи йӕм бакастаид, уый йын аргъ не скодтаид. Уымӕн ӕмӕ йӕхи афтӕ хуымӕтӕг ӕвдыста, ӕмӕ цыма ӕппындӕр ницы зоны, йӕхи афтӕ дардта. Фӕлӕ-иу йемӕ дзурын куы байдыдтаис, уӕд цыдӕриддӕр Ирыстоны историтӕ уыди, нӕ уыдонӕй кӕй нӕ зыдта мӕ цы нӕ зыдта, уый ахӕм нӕ уыди. Гриш фыццаджыдӕр уыдис ирон адӕймаг, ирон лӕг, райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыд чи уыд, ахӕм. Уый хӕсты уыдис, хӕцыдис немыцы фашистты ныхмӕ ӕмӕ сӕ иу рӕстӕджы суӕгъд кодтой аивады кусджыты хӕстӕй. Ӕмӕ Гриш уый йӕ сӕрмӕ не рхаста. Ӕз, дам, ме мбӕлттӕм хӕцгӕ ныууадзон мӕ мӕ сӕр бафснайон. Ӕмӕ йӕ сӕрмӕ не рхаста ӕмӕ хӕцыдис суанг хӕстӕн йӕ тӕккӕ кӕронмӕ. Цалдӕр хатты цӕфтӕ дӕр ссардта, уӕззау цӕфтӕ, фӕлӕ уӕддӕр раздӕхт. Уӕддӕр, уӕддӕр цыдис, уӕддӕр куы-иу сдзӕбӕх, уӕд та-иу фӕстӕмӕ ацыди хӕстмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй кӕронмӕ фӕхӕцыди уӕддӕр. Ӕмӕ сӕрӕгасӕй ссыди. Сыздӕхт. Бексолтан, куы сыздӕхти Гриш фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ, уӕд рауагъта ӕмдзӕ ног ӕмбырдгонд, ног чиныг, кӕцыйы схуыдта «Салдат». Ӕмӕ йын фысджытӕ тынг стыр аргъ скодтой ӕмӕ загътой, Гриш, дам, хӕстӕй куы раздӕхт, уӕд, дам, йе сфӕлдыстад ноджы фӕхъӕздыгдӕр и ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕсты цы зындзинӕдтӕ федта, уыдоны тынг фылдӕр раргом кодта. Дӕумӕ куыд кӕсы? Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Хӕсты цыдӕриддӕр федта зындзинадӕй ӕмӕ тыхстдзинадӕй, тасдзинадӕй, уыдон куы сыздӕхти, уӕд сӕ фыссын байдыдта. Ӕмӕ иу поэмӕ ныффыста «Салдат». Ӕмӕ Гриш ӕппындӕр куы ницы ныффыстаид, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыцы салдат куы ныффыстаид, уӕддӕр йӕ ном уӕлӕуыл баззадаид. Ахӕм тыхджын фыст уыди Цӕрукъаты Алыксандрӕй радиойы дзырдта, касти, ӕмӕ уым адӕймаг хъусынӕй не фсӕст, стӕй-иу адӕймаджы сӕрыхъуынтӕ арц сбадтысты, афтӕ тыхджын фыст уыдис. Гришӕн канд ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ фыста. Поэмӕтӕ дӕр. Поэмӕтӕ дӕр, пьесӕтӕ дӕр. Фӕлӕ дӕр, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ цыдӕриддӕр ныффыста, уыдоны цыдӕр зындзинӕдтӕ фыста, цыдӕр уӕззау трагедитӕ дӕр фыста, нӕ уарзондӕр трагеди Чермен, Авдцухъайы. Дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм зын темӕтӕ цӕмӕ взӕрста йе сфӕлдыстады? Хӕсты хӕстимӕ баст сты уыцы? Уыдон хӕстимӕ баст нӕ уыдысты, Авдцухъайы уыди. Авдцухъайы салдат, стӕй йе мдзӕвгӕтӕ иууылдӕр. Фӕлӕ ма ныффыста ноджыдӕр комеди. Ирыстоны мидӕг. Адӕймаг цӕуыл бахуда, нӕ? Нӕ хъӕндзинӕдтӕ, нӕ царды хъӕндзинӕдтӕ, уыдоныл. Ӕмӕ йын йӕ сӕр дӕр афтӕ схуыдта, кӕуыл худут? Ӕз дзы хъазыдтӕн мӕхӕдӕг. Дӕхӕдӕг Стӕй уӕд, о, дыууӕ сӕйраг роль дзуд Мӕзиу Мӕхъиты Валодя хъазыди иннӕ аз нӕлгоймӕгтӕй. Чермены дӕр раздӕрӕй Тӕбӕхсӕуты Бало хъазыди. Фӕлӕ фӕдӕрчын ис, стӕй уӕд фӕрынчын ис, ӕмӕ уӕд махӕн радта Уататы Бибоимӕ Брытъиаты Зариффӕ, сӕйраг режиссеры уыд. Мемах дыууӕ хъазыдыстӕм Чермены. Стӕй уӕд Бестъолӕй чи хъазыди, уый пенсимӕ арвыстой ӕмӕ ма уый дӕр радта Зариффӕ. Ӕмӕ уый дӕр ма хъазыдыстӕм, ӕмӕ сӕ радыгай хъазыдыстӕм. Уый-иу Чермен, уӕд ӕз Бестол, ӕз Чермен, уӕд уый Бестол. Мӕнмӕ гӕсгӕ зын сурӕттӕ сты мӕ дӕхи куыд ӕнкъардтай? Зын сурӕттӕ сты, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм трагеди рахъазын ӕнцон нӕу. Ӕз ма Чермен скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕддӕр ӕй хъазыдтӕн Джызӕлы. Ӕмӕ мын ӕнцондӕр уыди. Фӕлӕ Тӕбӕхсӕуты Балоимӕ абаргӕйӕ тынг тарстӕн. Зӕгъын, уый куыд хъазыди, адӕм ыл сахуыр сты, ӕмӕ ныр уый фӕстӕ ӕз куыд уыдзынӕн? Ӕмӕ ӕхсӕв фынӕй нал кодтон, афтӕмӕй куыстон. Дӕхи цӕттӕ кодтай, нӕ? Мӕхи цӕттӕ кодтон ӕмӕ цалынмӕ мӕ зӕрдӕ куыд загъта, уыйбӕрц ссис, уӕд мӕ ӕнцад не рлӕууыдтӕн. Мӕ йӕ куыд ахъазтай, уымӕй разы уыдтӕ? О. Уый тынг хорз. Адӕмы зӕрдӕмӕ цыдис, мӕ мын ой ӕхсызгон уыди. Бексолтан, уӕдӕ нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта Гришыл ӕрмӕг, ӕмӕ уымӕ бакӕсынмӕ, стӕй нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Хорз? Кӕсӕм уӕдӕ. Плиты Дзамболаты фырт Гриш райгуырд фынддӕсӕм октябры 1913 азы Ручъы хъӕуы. 1909 азы гуырдзиаг меньшевиктӕ Хуссар Иры адӕмы сӕ фыдыуӕзӕгӕй куы асырдтой, уӕд Плиты бинонтӕ дӕр ралыгъдысты Цӕгатмӕ. Ӕрбынат кодтой ногарӕзт хъӕу Ногиры. Гриш ахуыр фӕци Дзӕуджыхъӕуы педагогон техникум. Уым уӕвгӕйӕ сси литературон къорды уӕнг. Ӕргом кӕнын дзы райдыдта ӕвзонг фыссӕджы курдиат. Гриш мондаг кодта сфӕлдыстады хуызтӕм ӕмӕ сфӕнд кодта Мӕскуыйы театралон аивады институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын. Ӕнтыстджынӕй йӕ каст фӕци ӕмӕ кусын райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон драмон театры актерӕй, литературон хайады сӕргълӕууӕгӕй. Уый фӕстӕ ацыд хӕстмӕ. Йе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй хорзӕхгонд ӕрцыд ордентӕ ӕмӕ бирӕ майдантӕй. Цалдӕр хатты фӕцӕф. Йе сфӕлдыстады хӕсты цаутӕ ирдӕй зынынц, йе мдзӕвгӕты агайынц зӕрдӕ. Джыккайты Шамил стыр аргъ кодта Грисы сфӕлдыстадӕн, поэты тыххӕй афтӕ фыста: Грисы курдиат райхъал хӕсты уынӕрӕй, бахсыст хӕсты цӕхӕры, срухс ис хӕсты трагизмӕй. Грисы уацмыстӕ сты бирӕвӕрсыг, йе сфӕлдыстады стыр бынат ахсы историон темӕ. Уымӕн ӕвдисӕн йӕ драмон уацмыстӕ дӕр. Зӕгъӕн ис ӕмӕ Плийы фырт у ирон поэтикон драмӕ сфӕлдисӕг. Грисы драмӕтӕй зындгонддӕр у трагеди «Чермен». Ах, Дако, Дако, брат родной называется, одной грудью вскормленный. Ненавидит он тебя и меня. Не печалься, отец. Я не обижаюсь на тебя. Не печалься, не печалься. Знаю я твой характер, Чермен, знаю. Зато ты многого не знаешь. Знаю. Нет, сын мой, не знаешь ты ничего. Плиты Гриш у адӕмон поэт. Сӕрибарыл тохгӕнӕг ӕмӕ адӕмты хсӕн уарзондзинад парахатгӕнӕг фыссӕг йӕ цӕрӕнбонты архайдта йӕ адӕмы национ хиӕмбарынад фӕфылдӕр кӕныныл. Бексолтан, гъер ды Гришимӕ иумӕ куыстай ӕмӕ ма йӕ чи зыдта, уыдон дзы афтӕ дзурынц. Гришӕн дӕн уыди диссаджы фӕлмӕн зӕрдӕ, мӕ йӕ хъӕлӕс дӕр уыди фӕлмӕн. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ эпикон уацмыстӕ фыста. Дӕуӕн дӕ уарзондӕр уацмыс йӕ йе сфӕлдыстадӕй кӕцы у? Йӕ фыстытӕй йе мдзӕвгӕтӕ иууылдӕр, поэмӕтӕ дӕр. Фӕлӕ йӕ цыппар пьесӕйы дӕр ӕз архайдтон. Уый диссаг у. Чермены Чермен дӕр ӕмӕ Бестол дӕр хъазыдтӕн. Сослан Цӕразон та Сосланӕй хъазыдтӕн. Уӕдӕ йын тӕрхоны лӕгты дӕр уым булкъон. Хоранты Созырыхъойы ролы хъазыдтӕн. Йӕ комеди цӕуыл кӕуыл худут, уым дӕр дыккаг сӕйраг ролы схъазыдтӕн Тедо. Йӕ пьесӕты се ппӕты дӕр хъазыдтӕн. Ӕмӕ Херодоныл кусгӕ нӕ, уӕд ӕмбӕлдыстӕм йӕхиимӕ. Ӕмӕ нын дзырдта, Ӕр Сослан Цӕразон цӕмӕй ныфсӕй, уый тыххӕй уыйбӕрц ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодта, уыйбӕрц. Гуырдзыйы, ӕвӕццӕгӕн, иу архив дӕр нӕ ныууагъта, стӕй уӕд кӕмдӕриддӕр уыдысты историон фысттӕ, уыдон иууылдӕр ӕрӕмбырд кодта. Ам нӕхимӕ дӕр. Ӕмӕ дзы рауади, дыууӕ хсӕвы кӕй ӕвдыстаиккам, ахӕм пьесӕ. Дынджыр, нӕ? Дынджыр кӕуылты уыди, уый. Ӕмӕ йе рмӕг та уыди ахӕм, ӕмӕ дзы ӕппарӕн нӕ уыди. Ӕмӕ йе хсӕнадӕн куы лӕвӕрдтам, уӕд фысджытӕ иууылдӕр ӕрцыдысты. Обкомы кусджытӕ, горкомы кусджытӕ, ӕхсӕнады кусджытӕ. Уыдон ӕрцыдысты мӕ зал уыди йӕ тӕккӕ дзаг адӕмӕй. Ӕмӕ иууылдӕр йӕ ныхмӕ сысты. Уый, дам, нӕ иутӕ афтӕ загътой, уый, дам, нӕ гуырдзыимӕ знӕгтӕ кӕны. Мӕ гуырдзыимӕ цӕмӕн знӕгтӕ? Гуырдзыимӕ не знаг кодта, фӕлӕ гуырдзыйы ныхмӕ чи тох кодта, уыдонимӕ тох кодта Сослан. Бексолтан, куысты мидӕг домаг уыди Гриш? Нӕ. Нӕ уыди, нӕ? Тынг фӕлмӕн адӕймаг уыди. Йӕхӕдӕг дын бацамыдтаид, цы кӕнын хъӕуы, уый. Кӕмдӕриддӕр дыл йӕ зӕрдӕ хсайдтаид, нӕ, уым дын ӕй рагацау йӕхӕдӕг загътаид. Йӕхӕдӕг, нӕ? Тасолтан, абон мах архивӕй, куыд загътай раздӕр, афтӕ мах дӕр ссардтам Гришы хъӕлӕс. Гыццыл скъуыддзаг нӕм и, мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм нӕ Хъыгагӕн, хъӕлӕсӕй ницы рауад, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй. Хорз. Уӕдӕ ма ахӕм фарста. Ахуыр кӕнын бирӕ уарзта Гриш. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Мӕскуыйы дӕр сахуыр кодта, стӕй та ноджы ногӕй ацыди Мӕскуымӕ, цӕмӕй ноджы ма йӕ ахуырадыл бафтауа. Гъер сымах йемӕ чи йемӕ куыстат сымах ӕмӕ сымахӕй домдта, ома кусут уӕхиуыл, цӕмӕй ноджы хуыздӕр архайат, куыд актертӕ, афтӕ. Домгӕ нӕ нӕ кодта, фӕлӕ нын амонгӕ кодта. Ӕмӕ цыдӕриддӕр йӕхӕдӕг базыдта ӕмӕ зыдта, Содом махӕн амыдта. Йӕ зонындзинӕдтӕ лӕппындӕр нӕ уарзта, кӕстӕртӕн амыдта. Ӕр театры хӕстӕй куы цыди, уӕд литературон хайады сӕргълӕууӕг уыди. О, Ӕмӕ афтӕмӕй дӕр уӕд пьесӕтӕ дӕр куы взӕрста, ӕмӕ пьесӕтӕ кӕсгӕ дӕр, уӕддӕр йӕ хъуыдытӕ уыцы фӕлмӕнӕй цы загъта. Афтӕ нӕ кодта, мӕнӕ хай нӕ бӕззы, мӕнӕ уый нӕ бӕззы. Уӕзданӕй, нӕ? Фӕлӕ уӕзданӕй. Йӕ ныхас чи у, нӕ уый мӕнӕ мыдыл цыма сӕрст уыдис, нӕ афтӕ уыдис. Ӕппындӕр хъӕрӕй нӕ дзырдта, стӕй ӕфхӕрд ныхас никуы никӕмӕн загъта. Кӕцы фӕлмӕнӕй. Мӕнӕ бынтон куы базӕронд ис, боцъотӕ куы руагъта. Уӕды уӕнгты уый уыцы фӕлмӕнӕй ныхас кодта се ппӕтимӕ дӕр. Иу дӕр ын дзы знаг нӕ уыди. Фӕлӕ йын мӕнӕ йӕ пьесӕ куы ӕдкодтой, ӕвзӕрстой, уӕд йӕ ныхмӕ тынг слӕууыдысты. Ӕмӕ-иу слӕууыд ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ӕз, дам, хой нӕ бакастӕн ӕмӕ нӕ фехъуыстон, Сосланмӕ йӕ чындзӕхсӕвмӕ Уӕлладжырӕй фӕсивӕд ацыдысты ӕмӕ галтӕ атардтой чындзӕхсӕвмӕ, уый, дам, нӕ уыди. Ӕмӕ Грис чи у, уыцы сабырӕй дынджыр партийӕ муырдыгӕй ахӕм бӕзджын чиныг сласта. Мӕ йын афтӕ зӕгъы, Асӕх, мӕнӕ ацы чиныг дӕ разы цӕмӕй фӕкъӕмдзӕстыг и. Ды йӕ кӕй нӕ бакастӕ, уым цы аххосджын у ацы чиныг? Раст загъта. Ӕмӕ иууылдӕр сӕмдзӕгъд кодтой. Ӕмӕ ницуал загъта, мӕ рбадти. Кӕрӕдзи Ирон адӕм афтӕ сты. Ӕз Грисы сфӕлдыстадӕй, ӕнӕуый дӕр ирон сфӕлдыстадӕй, ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ фылдӕр цы уарзын, уый авд цухъхъайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст уыцы авд цухъхъайы куы ныффыстаид, уӕддӕр адӕмы зӕрдӕты баззадаид. Канд авд цухъхъайы салдат ӕмӕ Чермен Чосыртӕ йеддӕмӕ куы ницы ныффыстаид, уӕддӕр Гришӕн йӕ кой баззадаид йӕ фӕстӕ стыр дамгъӕтӕй. Бексолтан, хъыгагӕн, рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бирӕ фарстатӕ ма мӕм уыди, фӕлӕ нын рӕстӕг нал и. Бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Дзӕбӕх нын у. Бузныг сымахӕн дӕр Грисы 105 азы кӕй нӕ ферох кодтат ӕмӕ кӕй ӕрхъуыды кодтат, уый тыххӕй уын стыр бузныг. Дӕуӕн дӕр ӕмӕ нын дӕ алыфарс чи кусы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Дӕуӕн дӕр стыр бузныг, Бексолтан. Нӕ студийы уазӕг уыди Тлаттаты Бексолтан. Ныр та рекламӕ, стӕй раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ.